Nokunyanzelekile thina abantu bangamalungu e-ANC nenkokheli ze-ANC siyazi i-ANC ayenzelwa ngathina, yenzelwa abantu belilizwe. I-ANC ngumbutho owenziwa ziinkosi nabefundisi nabantu ababekhona ababelwe amadabi alusizi. Siyiliphondo lase-Eastern Cape ke asina-choice thina ukumela inyani nenyaniso yokuhlaziya i-ANC khona ukuze izalwe ngokutsha. Izawuqala apha kuthi ke okokuba sizalwe ngokutsha singamalungu e-ANC. Abantu be-ANC bonke funeka benciphile, i-ANC ikhule. Sifikelele kwelo xesha linjalo. So umyalezo siwenza into yokokuba asinawuba nayo impiqwano nongahloniphi i-ANC nendlela i-ANC eqhuba ngayo imicimbi yayo. Sinezithethe namasiko kwi-ANC, sinomgaqo-siseko. Ayinantsimankosi loo nto, ayinankokheli etheni, inomntu wonke olilungu le-ANC. Ubulungu be-ANC bushicilelwe kakuhle kumgaqo-siseko, bonke buyafana, indlela yoziphatha kwi-ANC iyafana. Izigqibo zeentlanganiso ze-ANC neekomiti ze-ANC zihlonitshwa ngamalungu onke. Asinobe sibe nelungu ke elinoze lingahloniphi izigqibo ze-ANC. So umyalezo esiwuthumelayo into yokokuba makwenziwe le nto ifanelekileyo. Xa kuthathwe izigqibo kuthiwa mazenziwe izigqibo ze-ANC. Abantu ke abazikhuphela ngaphandle kwezigqibo ze-ANC, abo bantu kucacile into yoba abayonxalenye ye-African National Congress. Balapha kuba bezokhangela izinto zabo, not izinto zabantu base-South Africa. So asizuyivumela ke loo nto. Asisayivumelanga thina siliphondo, siyayicacisa kumntu wonke. Sikhathazekile ukubona laa qulukubhode singathi uyenzeka phaya ku-national. Asingoqulukubhode nje, i-National Executive Committee ikhona kwaye icacile. The NWC ikhona kwaye icacile, ii-officials zikhona. So isigqibo esihlukumeza okanye esichaphazela ilungu elithile kuloo komiti ayinoba kukupheliswa kobomi be-African National Congress. Sizayikhusela ke i-ANC singamalungu ayo, sizayikhusela siziinkokheli zayo apha ezantsi ekuhlaleni kuba i-ANC ngumbutho wabantu. And apha e-Eastern Cape abantu balapha basaxhomekeke kwi-ANC ukuze bakwazi ukufezekiselwa amadinga abo. Kulo qulukubhode uthetha ngawo ungaphefumla uthini egameni lephondo kule nto unobhala onqunyanyisiweyo othi unqumamise umongameli? Yinto engekhoyo leyo, into engadalwanga. Kwi-ANC awuvuki unqumamisa abantu. Ukunqunyanyiswa kwabantu kwi-ANC kulandela inkqubo ezithile. Nonobhala jikelele uyayazi loo nto. Ukunqunyanyiswa kwakhe asiyonto esuke yalala yavuka yenziwa. Akanqunyanyiswanga ngumongameli, unqunyanyiswe yi-National Executive Committee decision. Ubufuna unqumamisa abantu ke funeka abuyele kwi-ANC enisinayo yothetha loo nto. Ngokwangoku siyithatha ngento yoba inality loo nto, is null and void. Ayikho, into engekhoyo. Noba uyicinge emaphupheni naye uyaphupha.